Kulupira kuti nonse muli bwino eti. Alhamdulillah tili bwinonso. Wiki yatha timayambapo kufotokoza malingana ndi mmene kunjaku kuliri kuti anthu amene tili asilamu tikukhala ndi abale anzathu, anthu oyandikana nawo nyumba, anthu ochita nawo business, anthunso amene tikumagwira nawo ntchito, koma anthuwa si asilamu. Ndiye pachifukwa chonena kuti tazunguliridwa ifeyo ndi anthu ngati amenewa, zikuonetsa kuti ambiri mwa ifeyo sitikuchidziwa chikhulupiriro chathu chenicheni cha Chisilamu kuti kodi ndi chotani. Ndiye pachifukwa cha mixture imeneyi zikumapezeka zoti zikhulupiriro za Chikhristu kapena zikhulupiriro zimene zisali za Chisilamu, asilamu ena azitenga zimenezo ndikuzika ngati ndi gawo la Chisilamu, ndipo akumazitsatira zimene zija namaona kuti akuchitazi zili mugawo la chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala, komano chilungamo chake zili kutali kwambiri ndi Chisilamu. Ndiye maphunziro athu tikufuna choyambirira tichidziwe chilungamo kumbali ya chikhulupiriro, ndipo tikadziwa chilungamo tidziwanso amene ali pa chilungamo, ngati mmene adayankhulira Ali ibn Abi Talib kunena kuti i'rafil haqq, chidziweni inuyo chilungamo, ta'rif ahlahu, ndipo mudzawadziwa anthu amene ali pa chilungamocho. Chifukwa chilungamo la yu'rafu birrijal, sichimadziwika chifukwa cha anthu, walakinna arrijal yu'rafuna bilhaq, koma kuti anthu ndi amene amadziwidwa kudzera mu chilungamo. Kusonyeza kuti ngati ife tikufuna kuwadziwa anthu amene ali pa haki, ndiye tidziwe kaye hakiyo, ndiye kuti tidzawadziwanso amene akuchitsatira chilungamocho. Choncho munyengo yathu ino zili zofunikira kwambiri kuti munthu adziwe chikhulupiriro choyenerera ndi cholinga choti awadziwenso anthu amene ali pa chikhulupiriro chenicheni cha Chisilamu. Ndipo tidafotokoza kunena kuti tikamati jamaa sizikutanthauza gulu la anthu, koma zikutanthauza kutsatira chilungamo kapena kuti kuchigwiritsa chilungamo ndi kumachitsatira. Pachifukwa chonena kuti jamaa yoyambirira lianna alhaqa huwa alladhi kanat alayhi aljama'atu alula min ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhum. Chilungamo ndi chimene jamaa yoyambirira idachigwiritsa nthawi ya mtumiki komanso ndi ophunzira ake amene ali maswahaba. Ndipo ifeyo tisayang'ane kathrat ahli albatil ba'dahum, zakuchuluka kwa anthu amene ali pabodza pambuyo pa kumwalira kwa mtumiki komanso kumwalira kwa maswahaba, Allah sangalali nawo onse pamodzi. Ndiye tidayamba motero kunena kuti Msilamu ndithu amene ali Msilamu, tikamati Msilamu ndiye kuti ndi uyo amene ali ndi chikhulupiriro chimene mtumiki sallallahu alayhi wasallam adachisiya, komanso iyeyo mtumikiyo ndikuchikhulupirira, komanso otsatira ake amene ali maswahaba ndikukhulupiriranso mu chikhulupiriro chimenecho, amene ndiye ndi Msilamu. Msilamu asachite at-talawun. Tikamati at-talawun ndiye kusintha mawanga, kusintha mitundu. Lero akupita kuchalichi, iya zikakhala kuti kumeneko sizikuyenda kunzikiti kwa kulandiritsa zolandiritsa, akubwera kunzikiti ndikuyamba kupanga za Chisilamu, basi zikaoneka kuti zolandiritsa zijapalibe, basi akubweraso kuma fellowship, basi kumangosintha mawanga. Silamu asapange zimenezo.
Msilamu akhazikike pa chinthu chimodzi. Munthawi ya mtendere angakhalenso munthawi ya chani ya mavuto. Chifukwa iye akasintha mawanga ndiye kuti ayikidwa mu gulu la anthu amene ali abodza mu chikhulupiriro chake. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu sura Al-Ankabut kunena kuti ahasiba an-nas, kodi akuganiza anthu an yutraku, kuti iwo angosiyidwa an yaqulu amanna, pachifukwa choti ayankhula kuti takhulupirira, wa hum la yuftanun, koma osapatsidwa mayesero. Kusonyeza kuti wina aliyense amene wabadwa adzayesedwa ndithu. Ndipo mayesero amenewa Allah subhanahu wa ta'ala akupitiriza kunena kuti walaqad fatanna alladhina min qablihim, tidawayesanso amene adalipo mbuyo mwawo. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Cholinga chake Allah chidali choti awabweretse poyera awo amene chikhulupiriro chawo chili cholondola, komanso awabweretse poyera anthu amene chikhulupiriro chawo chili chachani chabodza. Kusonyeza kuti kuchokera mmayesero amene munthu akukumana nawo pa dziko lapansi pano ndi mmene mmatuluka chikhulupiriro chenicheni cha munthu. Fa akanakhala kuti munthu angokhala umoyo wamiya sakadadziwika kuti okhulupirira ndi kuti osakhulupirira ndi kuti. Koma okhulupirira amadziwika pa nthawi ya mavuto, ndipo wosakhulupiriranso amadziwikanso mu nthawi yachani ya mavuto. Chifukwa okhulupirira mwa Allah mu nthawi ya mavuto amakhalabe chimodzimodzi, amadalirabe mwa Allah. Chifukwa Allah yamadziwa, dzulo timakamba pa khutuba paja kuti Allah amaona eti. Ndiye munthu asaganize kuti mu nthawi imene akudutsa mavuto ndiye kuti Allah sakumuona. Allah akumuona kapolo wakeyo, ndipo akuzindikira zoti kapolo angayo ndampatsa mayesero awa. Allah akudziwa zimenezi kuti awa ndapatsa mayesero awa. Kodi awapirira bwanji mayesero acha? Tikaona mukuyankhula kwina mu suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti am hasibitum, kodi kapena iwo akuganiza kuti antadkhulul janna, akalowa iwo ku janna, walamma ya'atikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, pamene inuyo zisanakufikireni zimene zinawafikira anthu amene anali mbuyo mwanu. Takamba kuti Allah adawayesapo anthu amene anabwera mbuyo mwathu eti. Ndicho linga choti awabweretse poyera awo amene chikhulupiriro chawo chili cholondola, komanso awabweretse poyera amene chikhulupiriro chawo chili chachani chabodza. Ndi Allah akunenanso mwa aya imene kuti kodi wakuganiza kuti akangofikira kulowa ku janna asanapatsidwe mayesero, kapena kuti asanadutse muzimene ambuyo mwa iwo anazidutsa. Kodi ambuyo mwathu anadutsa muziti? Allah akunena kuti masathumul ba'sa wad-dharra, Allah adawadutsitsa azathu amene anali mbuyo mwathumu mu masautso komanso mu mavuto. Anadutsa mu mphawi, anadutsa mukumenyedwa, mukunyozedwa, mukusambwadzidwa, mukuyesedwa mayesero akuluakulu, wazulzilu, mpaka na anafika pogwedezeka muchikhulupiriro chawo chija. Kenako hatta mpaka na yakula rasulu walladhina amanu ma'ahu, adayankhula mtumiki pamodzi ndi amene adakhulupirira nawo limodzi, kuyankhula kunena kuti mata nasrullahi, kodi chithandizo cha Allah chidzakhala liti? Chithandizo cha Allah chibwera liti? Zimatheka inu ndine kunyumba kwathu kuja kusowekera ndiwo amene aja ni mayesero amene Allah subhanahu wa ta'ala watipatsa. Sikuti ifeyo mmene tasowekera ndiwo monde kuti ndife anthu ochimwa yani. Alipo ochimwa amene akudya zabwino kwambiri tsiku ndi tsiku. Koma ifeyo Allah potipatsa mayesero amene aja kupezeka zoti ndiwo kunyumba kulibe, akufuna kuti atikweze ulemerero pamaso pake. Ndiye amene amakwera ulemerero ndokhawa amene apirira mu nthawi imene ija ndikudutsa mu mavuto amene aja, mpaka na Allah amanena kuti kapolo wangayo wakhonza mayeso. Ndiye Allah akunena kuti ala zindikirani inna nasrallah qaribun, chithandizo cha Allah chili pafupi, sichili kutali. Koma inuyo sikungofunika kuti mupirire basi. Mudutsa mukanthawi kochepa kamene kaka, koma pambuyo pake Allah akupatsani zabwino. Koma asilamu ambiri amapezeka zoti akutani akulephera mayeso. Allah wayesa numphawi iwaja basi, akufuna bichumabe basi,
akupita kwa abusa ndipempherereni. Ena mwa akazi akusowekera banja, akupita kwa abusa ndipempherereni ndikusowekera banja. Ena kumene mwina munthu apanga mijeni itoto itopanira kuti mukhaenga timwatseka. Ena zimapezeka kunena kuti akusowekera mwana khala mbanja zaka 15 ka zaka 10 basi ena ake nkwanamiza chifukwa tikamati shaitani amagwiritsira ntchito majini ndi anthu. Allah akuyankhula mu sura yomalizira mu Qur'an kunena kuti minal jinnati wan nasi. Shaitani ameneyu amatha kuchokera mugula anthu komanso kuchokera mugula ziwanda. Ndi amabwera masatana ena mugula anthu nikumatinamiza kuti ifetu kuti tipeze chumachi ndi abusa akuti amene anatipempherera ife basi pano pa ndimene mukutionera. Kuchira kumene ndachira ineyo kwa abusa anabwera kuchipatala kwanandipempherera kuti kuinenso mupite kuti komweko. Ine kuteko ndizikhala ndi mwana chonchi ndi abusa akuti. Ndi ife chifanira kuti taona mavuto amene tadutsaja tapemphera amene timapempherera muja amene Allah watifotokozera muja koma zinthu sizikutani sizikusintha. Ndi timata komadi yankho lili kuti lili kumeneko. Tikangopita kwa abusa basi talephera mayeso a Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa Allah yakutiyesa ndicho linga chofuna kuti atikweze imani yathu. Fwe kungopirira pamene pachi. Inu Abraham anakhala zaka zingati? Zambiri alibe mwana. Mpaka nakukalamba munthu imvi mutu nkumera. Koma amene yoyo Allah kumuchemerera kuti kana Ibrahima ummatan. Nditudi Abraham payekha adali umma. Tikati umma ndi kuti ni unyinji wa anthu. Ndi Abraham payekha adali umma. Allah pomuchemerera choncho Abraham anali munthu opirira kwambiri kumavuto. Abraham ndi amene akuchita kuti tate la chikhulupiriro. Koma Allah ndikumuyesa mayesero mpaka na munthu kukalamba wasekedwa ndi anthu osakhala ndi mwana. Ndikuzampatsa mwana kumapeto atakalamba. Ndikumuwuzanso kuti mwana wako uja umamulota uja kuti amini mwana wako uja unkalonjeza uja kuti ukadzakhala ndi mwana udzapereka sembe uja ndi amene upereke nsembe. Mayesero sokhawo kamene. So tisaone ngati kuti ifo titakhulupirira mwa Allah ndi kuti umoyo wathu dzikhala motani mwabwino mwa perfect. Allah zitiyesa munjira zosiyana-siyana. Ndiye timayamba gawo limene lili. Tsopano timafuna kubwera kuti tikamakamba za chikhulupiriro chikuchokera mu liwu la aqida. Liwu la aqida. Ndiye tifuna kuti tilidziwe liwu limeneli kuti limatanthauzanji. Liwu lina lililonse mu chiyankhulo cha Chiarabu limagwera pa matanthauzo atatu. Pa chiyankhulo al-ma'na al-lughawi, pa chiyankhulo chabe kuti kodi liwulo tikamayankhula limatanthauza chani. Mwachitsanzo liwu lonena kuti khala aliyense kungoyankhula mauti khala pachichewa amazozoti akhale panseti. Koma liwu lomwelo kalembedwe komweko kulipinda mukayankhulidwe kena litanthauzaso zina. Khala ndala moto. Maoneti? Ndiye tikabweranso mu Chiarabu liwuli limatha kutchulidwa pa chiyankhulo komanso malingana ndi mmene gawo lina lake amalitchulira liwulo. Ndiye timanena kuti al-ma'na al-lughawi pa chiyankhulo wal ma'na al-istilahi komanso malingana ndi mmene dera lina lake limonga ngati operation. Tikamaliona liwu la operation tikapita ku chipatala amalitchula mwina ndi kuti munthu akung'amba ndi kumukoza mkati mwa thupi lake. Koma operation yemweyo tikapita ku polisi amatanthauza zina eti. Ndiye chimodzimodzi mu Chiarabu liwu limodzi limatha kukhala ndi matanthauzo angapo. Ndiye timatenga tanthauzo limene sharia laligwiritsira ntchito limene timanena al-ma'na ash-shar'i. Ndiye tikabwera liwu kuti aqida pa chiyankhulo likuyimira chilichonse chimene mtima wakhulupirira kandi chabwino kandi choyipa. Chilichonse chimene mtima watani wakhulupirira. Komano tsinde la mawuwa likuchokera pa liwu la aqada. Tikati aqada ndiye kuti adamanga
adamanga. Timaona amayi inu mukamapita mwina kunsika kaya mwina panopa mwina ndi mahandibagiwa zinakhala ngati zatayet matenga kandalama ndikamanga pakona pansalu paja ulendo wa kunsika mukakafika umene uja ndikamasula kansalo ife zimenezo taona azigogo athu akuchita sitikuza amayi amasiku ano fachate chakusintha kwa zinthu akameka mahandibagi koma mbuyo mwamanga pakona pansalu ndikumanga penepo ndalama ndikumapita kunsika kumanga kumene uja kuimanga ndalama kuja cholinga ndi choti cha isagwepo ndiye kuchokera pa liwu la akada la kumanga ndi pamene pakuchokera liwu la akida kusonyeza kuti akida ndi zinthu zimene munthu wazitenga ndikuzika pansalu ndikuzimanga kuti zisamasulike munthawi imene munthu wamasula pamenepo ndiye kuti basi sikhalanso akida tilimozi pamenepo ngati munthu ukukhulupirira kuti Allah ndi mmodzi iwende kuti wamanga mumtima mwakomo kumangitsa kuti ineyo basi sindidzamwalira pokhapokha ndikukhulupirira kuti Allah ndi mmodzi tsiku limene iwe udzapezeke zonena kuti wakayikira zoti Allah si mmodzi basi pamenepo ndeti saluija wamasulatu ndeti zimenezi wazimanga mmene muja zagwama zamasukamo ndiye akida ikutanthauza kuti ndi chilichonse chimene munthu wachikhulupirira ndikuchimanga kandi choyipa kandi ndi chachani ndi chabwinobwino. Akhristu amakhulupirira kuti Yesu ndi Mulungu chimenecho ndi chikhulupiriro chawo ndipo zimene anazimangitsa mpaka na wina atabwera ndikwasintha kaganizidwe kamenepo ndikwauza zoti itamasulani mu mpangomu muchotsemo izi mungotsala ndi izi ndiye msilamu tikabwera ku chipembedzo chathu liwu la akida timanena kuti ndi zinthu zimene zili mu chikhulupiriro cha Chisilamu zimene munthu wazikhulupirira mopanda kukayikira kwina kulikonse ndipo amagwira ntchito potsatira chikhulupiriro chimenecho. Senza muli zinthu zitatu zinthu zimene ukuyeneka Msilamu zikhulupirire komanso usazikayikire zinthu zimenezo komanso ugwire ntchito potengera chani zimene wazikhulupirira zija pamenepo ndeti tamaliza liwu la akida chifukwa ku Chisilamu kulibe maonena kuti chikhulupiriro chili mu mtima fana amayankhula zimenezetu amanena kuti ayi chikhulupiriro ni mu mtima ndiye mwaona kuti anthu amene amayankhula zoti chikhulupiriro chili mu mtima amene ajawo ndi anthu amene amafuna kuthawa kugwira ntchito. Chifukwa chani? Chifukwa al-Islamu ndi liwu, Chisilamu ndi mawu amene munthu mayankhula kuti ndikukhulupirira mwa Allah mwakuti pamenepo wachita chani? Wachita Chisilamu. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akamayitanira anthu amanena kuti aslimu bwera ku Chisilamu. Nde akabwera ku Chisilamu mu chimene chimachitika njani? Amayankhula tu mawu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pamenepo munthu ndi Islamu. Koma tsopano pamenepo posi kuti ndi Islamu wokwanira akuyeneka kuti agwirenso ntchito. Chifukwa chani? Annal imana amalu. Nditudi chikhulupiriro ndi ntchito. Ndiye zimene tukambirana apazi ndi tikudzala mtengo umene utabereke zipatso. Tukanga tikudzala mtengo fa chikhulupiriro ndi mtengo, zipatso ndi ntchito. Kadi limodzi ka? Chikhulupiriro ndi mtengo ndipo ntchito zimene munthu azigwira ndi zipatso zimene tikufuna kuti mtengo umene utani ubereke. Ndiye tikamakamba za akida mu Chisilamu tikukamba zinthu zitatu. Zinthu zimene tikuyeneka kuzikhulupirira choyamba ndipo tisazikayikire zinthu zimenezi. Kenako tigwire ntchito malingana ndi zikhulupiriro za mu Chisilamu. Ndiye kwa lero tikambirana mwina chimodzi oloziwiri mugawo tingoti tikambirana zitatu zimenezi inshallah nthawi ndikukhulupirira kuti ilipo. Ndiye choyamba ndi zinthu zimene tikuyeneka tizikhulupirire. Chachiwiri tizikhulupirire zinthuzi mosakhala ndi chikayiko china chilichonse chifukwa tikuzimanga mu mpango kuti tisamasuleso. Mwachidule tikukhomaso mu kabokosi kumene kachitsulo kuwotcherera kumene kuti kuliwonse kumene kazipitako munthu asakatani asakamasule. Pomalizira tizigwira ntchito potengera zimene tazimanga zija, zimene tazikhulupirira zija.
ndiye tikamaona zinthu zimene zili za muchikhulupiriro mu Chisilamu zilipo zokwanira 6 alipo amene angatchule zinthu zoti Isilamu azikhulupirire zilipo zokwanira 6. Choyamba chachiwiri mwangelo wake, chachitatu mwa mabuku, chachinayi mwa atumiki ake, chachisanu tsiku la chiweruzo. Chomalizira mukadari, kuti chabwino ndi choyipa sichingachitike popanda chilolezo cha ndani? Cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Zimenezo ndi zinthu 6 zimene Isilamu akuyenera kuti azikhulupirire chifukwa ndi nsanamira za chikhulupiriro. Nsanamira za chikhulupiriro nde zimenezi tikuzipeza mu hadithi ya Jibril imene Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akufotokoza kunena kuti kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fajaa rajulun shadidu bayadi athiyabi. Ife tidali limodzi ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamene kuna atipeza munthu yemwe shadidu bayadi thiyabi, zovala zake zinali zoyera kwambiri. Munthu amene yuyu anabwera koma zovala zake zinali zoyera kwambiri. Shadidu sawadi sha'r, komanso tsitsi lake linali lakuda kwambiri. Ndiye tikhale ndi chithunzithunzi cha mmene nthawi ya mtumiki imakhalira. Nthawi ya mtumiki kunalibe matailosi, kunalibe simenti, kunalibe denga la malata ngati lili, komanso kunalibe galimoto. Munthu akakhala kuti anali pa ulendo amamuzindikira anthu kuti ali pa ulendo chifukwa cha mmene akuonekera. Amakhala otuwa chifukwa amayenda ena wapansi, ngati akwera chinyama ndi kuti mphepo imakhaso yakunda nanga si munthu ali pa chinyama sangazikutire moti mpaka na asatuwe. Pamene tikakhala mu galimoto fumbi limatha kubwera nkudetsadetsa galimoto ife nkati muja ndikukhala oyera. Ndiye munthu amene yuyu atabwera anaoneka ngati kuti sali pa ulendo ya chifukwa chani zovala zake zinali zambe komanso tsitsi lakenso linali lakuda. Ndipo akufotokoza Umar kunena kuti la yura alaihi atharu safar, ifeyo sitimamuona kuti munthu amene ali pachani anali pa ulendo ya. Wala ya'rifuhu minna ahadun, ndipo panalibenso mmodzi mwa ife amene ankamudziwa munthu amene kuti ndochokera kuti. Hatta ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mpaka ana iye uja ana akafika pamene mtumiki uja anakhala. Faalzaqa rukbatahu birukbatihi thumma qala, ndipo anagundanitsa maondo ake ndikuwagundanitsa ni maondo a mtumiki. Kenako munthu uja adayankhula kuti ya Muhammad, ewe Muhammad iwe, mal iman. Anafunsa mtumikiwe mafunso asanu, koma ife tingosankhapo funso limodzi limene lili lofunikira ndi zimene tikukambira nazi. Koma tingoatchulabe mafunso asanuwo. Anafunsidwa mtumiki kuti mal islam, chisilamu ndi chani. Tikabwera mu kufotokoza kwina ananena kuti akhbirni anil islam, ndifotokozere inezo kudza chisilamu. Ndiye mtumiki anayankha chisilamu ndiye kuti kupanga shahada kuti palibe wina opembedzedwa koma Allah yekha, komanso Muhammad ni mtumiki wake. Chachiwiri kupemphera. Chachitatu kusala kapena kupereka zakati. Chachinayi kusala. Chachisanu kupita ukapanga haji kwa uyo amene ali ndi kuthekera kupanga chani haji. Kenako munthu uja anena kuti uwanena zoona iwe. Ndiye maswahaba akunena kuti tinadabwitsika naye munthu kunena kuti wafunsa komanso akuvomerezanso kuti wanena zoona. Kumachita kuti zimakhala zodabwitsa munthu oti si Msilamu komanso si mmodzi mwa maswahaba akamfunse mtumiki ndikumuvomerezanso, zimakhala zodabwitsa kwambiri. Ndiye iwo anadabwa nazo kuti munthu amene ndi otani akumufunsa mtumiki akuyankha ndi akunena kuti wanena zoona. Funso lachiwiri anafunsa kuti
mal iman, kodi chikhulupiriro ndi chani? Funso lachitatu anafunsa kuti mal ihsan, kodi ubwino ndi chiyani? Ndiye mtumiki poyankha anayankha kuti ubwino ndiye kuti munthu adzimpembedza Allah ngati akumuona, koma ngati yeye Allah ayo sakumuona azindikire kuti Allah yakutani akumuona yeye. Funso lachinayi ananena kuti akhbirni ani saa, tandifotokozere ine za tsiku la chiweruzo kuti ndi liti. Ndiye tikanena kuti wofunsayo sali wofunsidwayo sali wodziwa kuposa wofunsa. Ndiye anafunsa kuti chabwino ndifotokozere zizindikiro zake. Ndiye tikanamba kufotokoza. Ndiye mafunso 5 iwa funso limene ife tikufuna kuti tiliyankhe pofotokoza zimene zikukhudzana ndi maphunziro athuwa ndi funso lonena kuti mal iman, kodi chikhulupiriro ndi chiyani? Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, adayankha kuti antu'mina billahi. Tikamati chikhulupiriro ndiye kuti munthu akhulupirire mwa Allah basi, akhulupirire mwa Allah. Ndiye kukhulupirira mwa Allah sikungoyankhula iyayo, sikuyankhula chifukwa anthu amanena kuti takhulupirira mwa Allah koma munchito akukhulupirira muzina. Simaona asilamu amakhulupirira mwa Allah koma ali ndi zitumwa. Asilamu si amakhulupirira mwa Allah koma apezeka zona atakukayikira kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi wodietsa. Sa asilamu amakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala koma akukayikira kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi wochiza. Amakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala koma akuyankhula kuti ngozi ikachitika wapangitsa ndi Satana. Asilamu zonsezi kuchitika akungoyankhula kuti akhulupirira mwa Allah koma sakumukhulupirira Allahyo kudzera mu ntchito zawo, ndi zimene akuyankhula. Ndiye munthu akhulupirire mwa Allah kukhulupirira kweni. Kenako wa malaikatihi, akhulupirirenso kuti Allah adalenga angelo ndipo awadziwa angelo chifukwa chimene Allah awalengera. Munthu amene amachita zoyipa mu mdima kapena mwanseri amayiwala kuti Allah adalenga angelo amene akumulembera amene akumulembera ntchito zake zija zimene akuchita usiku zija, amayiwala chifukwa Allah analenga angelo anil yamin wa anil shimal qa'id, wina ali kumanja wina ali kumanzere ndipo ali cheru akulemba chilichonse chimene munthu akuchita. Ndi anthu amayiwala kunena kuti ngakhale zinthu zachite mobisa akuona ngati Allah sakudziwa, ngakhale zinthu zachite mobisa akuona ngati Allah sakumulembera. So munthu akakhulupirira mwa angelo ake adzindikira kuti angelo Allah subhanahu wa ta'ala ali pambali pa akundilembera ine zimene ndikupanga. Komanso wa kutubihi, akhulupirire mwa mabuku a Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye akhulupirire kuchokera mu chikhulupiriro cha mabuku azindikire kuti Allah anatumiza mabuku osiyana-siyana. Koma mabuku akale onse anthu anawasintha pofuna kukwaniritsa zilakolako zawo. Ndipo Allah adabweretsa buku lomaliza limene lili al-Qur'ani lomwe ndi muhaiminan alayhi. Ndeti kamati muhaiminan ndi chinthu chimene chili chodalirika kuposa chinthu china. Chikudalirika chifukwa chani? Chifukwa kuti ichocho chilibe kusinthidwa kuna kulikonse. Ndiye Qur'ani ndiyo dalirika chifukwa ndi yomwe Allah subhanahu wa ta'ala wainena kuti adzaiteteza, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala wanena kuti mu Qur'animu mukufotokozedwa zimene zidasinthidwa m'mabuku akale, ndipo mukutsutsa zimene anthu ambuyo mwakale adazisintha m'mabuku amene Allah subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa. Kuti ife tizozonena kuti Allah si mutatu tikudziwa chifukwa chani? Al-Qur'an. From Bible lotu muli ziwiri, muli Allah akuzifotokoza kuti alipo yekha, komanso muli gawo lina limene akunena kuti ine ndine Mulungu Tate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera. So muona kuti tidziwe za chilungamo chenicheni tikuyeneka kuti tidalire chani? Al-Qur'an. Ndiye mupeza Msilamu ali busy kumawerenga Bible akuti ndi matsitsimukamo. Akatsitsimuke Msilamu ifoto awerenga Bible. Msilamu amatsitsimuka akawerenga Qur'an. Chifukwa Qur'an ndi hudal linnasi, ndi chiongoko kwa ifeyo anthu. Pambuyo pake akhulupirire mwa atumiki ake. Munthu asasiyanitse pakati pa aneneri. Ifeyo la nufarriqu baina ahadin min rusuli, sitimasiyanitsa pakati pa atumiki a Allah subhanahu wa ta'ala. Onse timawatenga kuti chikhulupiriro chawo chinali chofanana. Sizingatheke kuti Yesu abwere ndi awayitanire anthu kuti ampembedze Yesuyo. Zosatheka. Yesu sana bwere pano pa dziko lapansi ndikudzauza anthu kuti mundipembedze ineyo.
sanapange zimenezo Yesu. Allah subhanahu wa ta'ala tikabwera mukufotokoza kwake mu Ala Imran, yeye akunena kuti ma kana li bashar, sizilizoyenera pa munthu kunena kuti an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukm, pamene Allah subhanahu wa ta'ala wampatsa iyeyo buku komanso uzindikiri. Ndi alkitabu ndi buku, wal hukm ndi kuti ndi uzindikiri umene amagwirisira ntchito pogamula zinthu. Wan nubuwa komanso uneneri, munthu uja wapatsidwa uneneri kunena kuti thumma yaqulu linnasi, ayakuleno tsopano kwa anthu kunena kuti kunu ibada li, inukhala na kapolo anga ine, mukhala kapolo aine min dunillahi, pambali pa Allah, muzindipembedzaso ine. Ndesi zinali zomuyenera Yesu kuti abwere ndi auze anthu kuti muzindipembedza ineyo osati Allah iyayo, kapena muzimpembedza Allah koma muzidutsira mwa ine, ngati mene amayankhulira ndani akhristu. So Msilamu akazindikira zimene adziwa kunena kuti Khristu ali pabodza, choncho sangapite kwa iwo ndikumakapemphako chiwongoko kumene, zosatheka. Anthu oti akupembedza Yesu, munthu sungapite kwa iwo kuti akakuthandize china chilichonse, sizingatheka. Sangakuthandize munjira yonse kupatulapo kuti akutani akusocheretse basi. Chifukwa Yesuyo amapembedza Allah, ndiye wopembedza akapembedzedwa. Tinanena kuti muzizindikiro za Allah, chizindikiro chimodzi nchoti Allah samatani samapemphera. Muzizindikiro za Allah, chizindikiro chake chimodzi nchoti Allah subhanahu wa ta'ala samaswali. Chifukwa yeye kuswali ndiye kuti akusowekera zina zake. Ndiye Allah ndosasowekera kalikonse. Huwal ghaniyyu, ndo olemera. Wa nahnu al-fuqara, pamene ife anthu ndifotani osauka. Ndiye timampempha Allah kumuyamika pa zimene akutichitira, komanso kumupempha zimene ife tikusowekera. Ndiye Yesu nayenso amapemphera, nanga nchifukwa chani anthu akumupembedza? Kusonyeza kuti pali kulakwika pamenepo. Ndiye munthu akakhulupirira mwa aneneri, akhulupirira mwa aneneri kuti aneneriwa anabwera pano pa dziko lapansi kuti adzawayitanire anthu mukumpembedza Allah yekha basi. Ndipo nawonso anali limodzi kumpembedza ndani? Kumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala. Pambuyo pake amawachenjezanso anthuwa za chimodzi mu nsanamira za chikhulupiriro chimene chili chokhudza chani? Tsiku la chiweruzo, limene ndi yaumun la raiba fihi, tsiku limene lilibe chikayiko china chiliyonse, ndi tsiku limene lidzabwere tifune tisafune. Ndi tsiku limene Allah subhanahu wa ta'ala adzalipange nthakali kukhala maonekedwe ena. Chilichonse chimene tikuchiona apa chokwera, kaya tikupona pena pake ndipolowa, ponse padzakhala flat. Ponse padzakhala flat. Ndipo anthu adzadzutsidwa ali maliseche. Ifeyo tidzadzuka kuchokera m'manda mwathu tili maliseche, tili beya, osavala kina kalikonse. Aisha radhiyallahu anha akufunsa, ya Rasulullah, zona amuna ndi akazi tsiku limene ndikumayang'anana maso ni maso ali maliseche? Ndiye tumikanena kuti al-amru yawma idhin ashaddu, chilamulo tsiku limene chidzakhala chokhwima kwambiri kuposa kuti mamuna ndi mkazi adzayang'anana umaliseche wawo. Sizakhala bize ndi zimenezo. Fale sazakhala kulingalira kuti kodi tsiku la lero li ndikalowa kumoto kapena kujana. So munthu aziliopa tsiku limene akamagwira ntchito zake. Chifukwa ndi tsiku limene Allah kunati yaumuddin, tsiku la chani? La malipiro. Yaumul hisab, tsiku limene Allah adzatiwerengere zochita zathu. Ndiye chilichonse chimene munthu akuchita panopa adziwe kuti lilipo tsiku limene Allah adzamutani adzamuwerengere zimene wakhala akuchita. Kaya anayiwala, kaya amakumbukira abe kuti anachita izi, koma zimene zozo Allah subhanahu wa ta'ala azazitani azazibweretsa zonsezo poyera. Ngati mene akumuuzira Allah mtumiki wake kuti watara almujrimina mushfiqina mimma fihi, udzaona anthu amene ali ogwira ntchito zoyipa akunjenjemera ndi zimene azoona muti mabuku mwawo. Waudhu alkitaba, akadzagawidwa chani mabuku, ndiye adzayankhula wayakuluna ya wailatana au ya laitana, adzayankhula kunena kuti kalanga ife, tsoka lathu ife. Ya wailatana mali hadha alkitabi, ndi buku lanji ili limene talandira ali buku lake liti limene angelo takutilembera panoli. Angelo panopa akulemba buku lake ndi liti limene lolo.
limene la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, limene silinabise chilichonse chaching'ono kaya ndi chachikulu, koma kuti chonse chimene ife tidachita chaching'ono ndi chachikulu chili muti, chili m'buku limene. Kaya munamunena wina wake mongoserewula mukumunyoza, Allah anachilemba chimene chokusungirani powauza angelo mulembereni amene. Pokapoka kwa uyu amene walapa ndi Allah amauza angelo kuti fufutani zonse ziti zoyipa zimene wachita zija. Chifukwa chani? Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, amazisandusa zoyipa zawo ziya kukhala zabwino pambuyo poti munthu walapa. Koma ngati sakulapa nkumwalirabe asanalape, basi zimene zinalembedwazo sizimafufutidwa zoyipazo. Ndiye tikhulupirirenso muza tsiku limene. Pomaliza munthu akhulupirire mu chikonzero cha Allah kuti chilichonse chimene chikuchitika pa dziko lapansi pano chikutheka chifukwa cha kufuna kwa Allah, osati shaitani alibe mphamvu ina iliyonse abale yanga yoyendetsa dziko lapansi pano. Msilamu kungonena kuti chabwino chimachitika chifukwa cha Allah, choyipa ndiye chimachitika chifukwa cha Satana, basi chikhulupiriro chake pamenepo chatani chawonongeka. Chifukwa Satana alibe mphamvu zolamulira dziko lapansi lino, alibe. Ali kutali kwambiri. Koma timaona anthu ena amapezeka zonena kuti akumukweza Satana yo ponena kuti ngozi imeneja ikoma Satana, ngozi Satana akapangitse ngozi. Allah ndiye alipati. Allah ndiye tikumuyika pati. Ngati kumpatsa mphamvu Satana zoti akuyendetsa dziko lapansi, ndi Allah akuyendetsa cha. Pamene pamukuona kuti chikhulupiriro chambiri cha Asilamu chikutani chikusokonekera. Kudya kumene ife timadyako amuna athuwo tidziwe kuyambira lero kuti amene aja samatidyetsa. Mamuna wathu samatidyetsa ifeyo. Amene amatidyetsa ndi Mulungu kudutsira mwa amuna athuwo. Chifukwa wala amuna athuwo amwalire sikuti ife Allah asiya kutidyetsa, atidyetsana. Koma lero lino ndi akazi angati amene amawapembedza amuna awo ambiri, kumuona ngati kuti amuna awo ndi Mulungu basi. So zimene zizi zilipo pakati pathu, zimene ife tikufuna kuti titsukuluze zimenezi kuti Asilamu tiziyenda chitsogolo potsatira chikhulupiriro chenicheni chachani cha Chisilamu. Palibe amene angatikonzere ifeyo vuto lililonse. Olanda atasonkhana pa dziko lapansi pano, mu hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, mtumiki anamugwira padzanja nkumamuuza Ibn Abbas kunena kuti iweyo uzindikire kuti angakhale anthu pa dziko lapansi panopa asonkhane kuti akuchitire ubwino iweyo, kaya anthu m'malawi monse muno ndikusonkhana kuti akupatse iweyo makobiri ulemere, sizingatheke iweyo kulemera, sizingatheke iweyo kutani kulemera ngati Allah sanafune. Komanso anthu pa dziko lapansi pano atatasonkhana kuti akubweretsere iweyo vuto limene silingakupeze ngati Allah subhanahu wa ta'ala sanafune. Chifukwa chani? Zonse Allah adakulemberani kale inuyo muli mu chiberekero cha mayi anu musanabadwe. Ndiye lero lino munthu azidandaula za nkhani ya mariziki. Msilamu basi kukhala basi ndikumadandaula nkhani ya mariziki. Chimene chocho timangodziwa kunena kuti ndi chizindikiro chonena kuti munthu amene yuyu akusowekera mankhwala amene ali chikhulupiriro. Ndiye timafuna kuti tiunikirane zinthu 6 zimene zizi, koma tisanafike kumeneko tiona kuti kodi ndi chifukwa chani tikuyeneka kuphunzira kaya akida pambuyo poti tikubwera ku zinthu 6 zimenezi. Ndiye pambuyo poti munthu azikhulupirira zinthu 6 izi akuyeneka kukhala ndi al-yaqin. Tikamati al-yaqin ndiye kuti ndikupanda chikayiko. Kupanda chani? Chikayiko. Akuyeneka kukhala ndi al-yaqin, kusakayikira kwina kulikonse. Akangokayikira mu zinthu 6 zizi chimodzi mwa izozo kungokayikira basi, pamenepo zatani zavutiratu. Munthu asakhale ndi chikayiko, akhale ndi al-yaqin. Al-yaqini ndiye kuti ndikupanda chani? Kupanda chikayiko. So munthu akhulupirire mu zinthu 6 zimenezi mopanda kukhala ndi dontho la chikayiko mu mtima mwake,
akhale ndi al-yaqin ndipo asalole kuti nyengo kaya ndi nthawi kaya ndi dera limene akukhala limusinthe mu chikhulupiriro chimenechi limpangitse kuti akhale ndi chikayiko. Pachifukwa chimene chimuona kuti maswahaba radiyallahu anhum monga ngati Abu ad-Darda akufotokoza Muawiya ibn Qurra kunena kuti anna Aba ad-Darda'i kana yaqulu, nditudi Abu ad-Darda amakonda kuyankhula nthawi zambiri kunena kuti nas'alullahu imana, timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala chikhulupiriro daiman chimene chili chotani chokhazikika. Nas'alullaha imanan daiman, ife tikumpempha Allah subhanahu wa ta'ala chikhulupiriro chokhazikika chosasintha nyengo. Osati chikhulupiriro chizingokwe inde tikudziwa kunena kuti chikhulupiriro chimatani anna al-imana yazidu wa yanqus, nditudi imani imatsika komanso imaonjezekera. Okay, ndiye yazidu bitaa, chikhulupiriro chimaonjezekera kudzera mukumvera Allah subhanahu wa ta'ala, wa yanqusu bil ma'siyah, ndipo chimaonongeka kapena kuti chimapunguka kudzera mukumunyoza Allah. Zimenezo ndizoona. Ndiye maswahaba amakonda kumampempha Allah kunena kuti ya Allah, inna nas'aluka imanan daima, tikukupemphani inu ya Allah chikhulupiriro chokhazikika chosasintha. Ndiye kuti chikhulupiriro chisasinthe chimene akupempha pamenepo akupempha ataa, akupempha kumumvera Allahyo muzimene walamula. Akumpempha Allah kuti adzikhala omvera muzimene Allah watani walamula. Wa yaqinan sadiqa, komanso ife mutipatse yaqini yolondola, mutipatse kusakayikira kweni pa zimene inu mwatani mwativumbulutsira kuti tizikhulupirire. Musalole ife kuti tipezekezo tipena pake tikukayikira muzimene inu mwatani mwavumbulutsa. Wa ilman nafi'a, komanso mutipatse ifeyo maphunziro amene ali opindulitsa, maphunziro amene alotani, chifukwa anthu amaphunzira kupita ku Saudi kukakhala zaka 4 kumene kujako, koma kubwera kunoku ndikukhalanso zitsiru kusiyana ndi mmene analira asanapite ku Saudi. Chifukwa yani maphunziro amene apeza amene kusana wapindulitse, maphunziro amamukana munthu, maphunziro amamukana munthu. Akuyankhula modzi mwa masalafi kunena kuti talabna al-ilma li ghayri Allah, tinkaphunzira ife maphunziro posakhala pa chifukwa cha Allah, kumapita kokaphunzira komosakhala chifukwa cha ndani cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aba, maphunziro aja kena akwadamba kuti kana ayakuna illa lillahi, kupatulapo kuti amafuna kuti ife watenge pa chifukwa cha Allah basi. Ngengati munthu akuphunzira ndiye maphunziro aja sakumuthandiza pogwira ntchito malinga ndi mmene waphunzirira moja amene sanapeze maphunziro opindulitsa. Choncho maswahaba amampempha Allah kuti angakhale maphunziro akhale ochepa koma akhale kuti iwo akawapeza awagwiritsira ntchito. Powagwiritsira ntchito ndiye kupindulitsako. Ndifake timanena kuti tisayambe kaye kuloweza Qur'ani ija, chifukwa tiloweza Qur'ani koma ngati tisakudziwa zimene Qur'ani ikunena, maphunziro amene ndosathandiza. Kuli bwino tiphunzire pang'ono kanti masura 2-3 koma tipange ntchito yoyenerera ni masura aja. Masahaba atu ena amamwalira Qur'ani sana malizike kutsika. Tinene kuti amene aja akalowa kumoto, sakalowa kumoto. Ndipo aliponso ena amene anamwalira Qur'ani yaita malizika yonse, adamwalira abe asanatani asadayikhazikitse yonse pa mtima. Koma Allah akuachemererabe kuti anthu amene wawanda anthu abwino kwambiri. Ndipo mtumikinso adachita kunena kuti la tasubbu ashabi, musawatukwane inuyo ophunzira anga. Musawatukwane chifukwa iwo ndi abwino kwambiri kuposa inuyo. Ndipo kakang'ono kamene iwo angapereke ndikopambana kwambiri kuposa zimene inuyo mungapereke zodzaza phiri la Uhudi kuchokera mu golide. Chifukwa chani maswahaba amachita zinthu mwa ikhlasi, moyeretsa mtima wawo, kupanga zinthu chifukwa chofuna kusangalatsa Allah ngakhale zili zochepa.
ndiye maphunziro sinde kuti munthu achuluke ndi kuloweza Qur'ani ka kuloweza mahadithi koma maphunziro achokere mu ntchito za munthu. Ndiye maswahaba amampemphaso Allah ziti zimenezi. Pomaliza munthu atsindike chikhulupiriro chimene chichi chimene wachikhulupirira chija chimene ali nacho ndi yakini chija atsindike kudzera mu ntchito. Fotokoza kale kunena kuti imani ukangoisiya choncho imapezeka zoti yamba kutsika. Chifukwa chani? Si wakhulupirira koma sukugwira ntchito. Ndiye ntchito ija imene imapangitsa kuti chikhulupiriro chija chikhale cha mwala. Ntchito ndi zimene zimapangitsa kuti chikhulupiriro chechitani chikhale, chifukwa kuchita chinthu si zinthu zamasewera. Aliyense akhoza kuyankhula mmene angayankhulire koma tiyeni pa ground tipange zinthu pamene popene pamaoneka ndani wokhulupirira weniweni. Asilamu tikhoza kunena kuti ayayi chisilamu ndikupanga shahada, kupemphera kasanu pa tsiku, kupereka zakati, kusala komanso kupanga haji. Ndiye tiyeni taone ndi angati amene amaswali kasanu pa tsiku. Ndi angati amene adhana ija ikalira iwaja chabwino azimayi sitingakuone ndifa mapemphero ku nyumba. Koma chabwino ku nyumba komweko ndangati mwa inu amene amapemphera nyumba mwanumo kasanu pa tsiku kuchokera mwa inu azimayi. Ndanga muona kuti timapezeka zoti tikufokaso. Allah atifewetsera kuti tisabwere ku mzikiti tizipemphera ku nyumba komweko koma tukanikaso kukwaniritsa kanga kasanu pa tsiku. Sonza kuti kuchita ntchito si chinthu cha masewera. Kusala komweko kuja kusala kujako tizisala mwezi wa Ramadhani akangofika ma excuse ambiri. Ine apa pamandipweteka. Ine mwakuti zokamba zambiri kuzipatsa dala matenda oti unalibe. Chifukwa chani sukufuna kutani kusala kuja. Ndiye mwaone anthu achuma ikakhala nkhani ya zakati zokamba zambiri. Aya ndi ma project pina kwake okuweka ndrama kasika kwanira chosecha afuna kuthawa chani kugwira ntchito. Ndiye ntchito ndiye ndimene makamba kuti munthu uyu ndiye watani wakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa kungoyankhula kokha nzosagwira. Ngati mene akuyankhulira Hassan ibn Atiyya iye adanena kuti innal imana fi kitabillahi, nditudi nkhani ya chikhulupiriro mu buku la Allah subhanahu wa ta'ala, swara ila al-amal, imafikaso mpaka na kuntchito. Nkhani ya imani Allah kamayankhula za imani mu buku lake imakagweraso mpaka na kuti kuntchito komweko. Tikabwera mu suratul asr Allah kunena kuti chani? Innal insana lafi khusr, nditudi munthu ali woluza, illa alladhina amanu wa amilu. Kusanyeza kuti imani si mangothera pongo khulupirira kokha, komanso munthu asogoze ni ntchito zimene zili zabwino. Kupatulapo amene akhulupirira namagwira ntchito zabwino. Kusanyeza kuti imani mu buku la Allah ikufikaso mpaka na kuchani kuntchito. Imafikaso mpaka na kuchani kuntchito. Ndiye adayankhula Al-Hasan Al-Basri kunena kuti law shaa Allahu azza wa jalla la ja'ala ad-dina qawlan la amala fihi. Akadafuna Allah subhanahu wa ta'ala akadapanga chipembedzo chake kungokhala mawu ndipo mkati momopanda chani kugwira mu ntchito ina iliyonse. Akanafuna basi tango yankhula kuti mwakhulupirira basi aza kwanira zimenezo. Olo musamasali, olo musamaswali, olo musamatamu sapereke zakati, musapange haji. Zimenezo zatani zakwanira basi inu ndasilamu basi. Akanafuna Allah akanatani akanapanga zimenezo. Komanso akanafuna Allah au amalan la qawla fihi, akanangopanga kuti anthu tizingogwira ntchito olo tisayankhule kuti takhulupirira. Zikanatheka. Koma walakin Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala dinahu qawlan wa amalan, adachipanga chipembedzo chake kugona pa kuyankhula mawu mmenemo komanso ndikugwira cha ntchito. Ndiye izi zijatimanena kuti chikhulupiriro mu mtima ndi zabodza. Chikhulupiriro ni mu mtima mokha sizoona. Chifukwa Allah sadapange kuti chikhulupiriro chingokhala mu mtima mokha. Chikhulupiriro chikhale mu mtima ndipo chionekere mu ntchito. Pamene kondeti ndiwe Msilamu.
nanga ngwene ata shahadu basi zingogona kunyumba nde muchisilamu mulizoyankhula komanso mulizoyeneka kuchita mmenemo. Ndiye chimene chonsecho mukaziphatikiza zonsezo ndi kuti ndi chani? Ndi gawo la chikhulupiriro. Ndiye kuyankhula mmodzi mwa ophunzira achisilamu amene ali Ibn Taymiyyah amanena kuti alqalbu huwa al-aslu, mtima ndiye ndi tsinde la chikhulupiriro, phata la chikhulupiriro ndiye ndi chani? Ndi mtima. fa idha kana fihi ma'rifatun wa iradatun sara dhalika ila al-badan bid-darura. Pamene mumtimamu muli kudziwa, kuzindikira, komanso muli chikumbokumbo chofuna kutani? Chofuna kuchita zimene mtima wadziwa, zimene zimaonekera kuthupi lake lonse la munthu. Zimene zimaonekera kuthupi lonse la munthu. Tilimodzi azimaye? Ndiye pang'ono tizitha kumakonzana zina ndi zina zimene zilipo pakati pathu, koma zilibe mugawo la chani? La chikhulupiriro. Chifukwa topiki yokhudza chikhulupiriro imaponda malo ena aliwonse. Ndifake ine ndimayikonda kwambiri chifukwa simaona kuti apa pali chani, imalowa kaya ndi kufikihi, kaya ndi kuchani, imaponda konseko kani yokhudza chikhulupiriro. Ndiye muona kuti apa akunena kuti mtima uwu umene tinawo ndiye ndi aslu. Tikabati qalbu, Allah nasankha dala liwu limene popereka ku mtimaku chifukwa mtima ndi umene umasintha malingana ndi zimene umakonda, umatha kusintha zimene zili mkati mwake. Taqallub, kusintha. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala waucha mtima uzina limeneli chifukwa amaudziwa kunena kuti umasintha, ukakhala kuti mtima uja sukupangidwa control, umatha kusintha. Ndichifake mtumikiso mu hadithi ina ya An-Nu'man ibn Bashir akufotokoza kuti ala zindikirani, fi kulli jasadin mudgha, muthupi linali lonse la munthu mulicha kanofu. Idha salahat, kanofu kamene kakakhala kuti kaira, salaha aljasadu kullu, thupi lonse so la munthu limakhala lotani? Loyera. Wa idha fasadat, kanofu kamene kakakhala kuti kada, fasada aljasadu kullu, thupi lonse limataniso? Limada. Ala zindikirani kuti hiya alqalb, umene ndi mtima. Ndiye mtima ukautsuka umene ukutsuka bwinobwino poupatsa maphunziro okwanira a chikhulupiriro cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kuti zonse zaiweyo zayera basi. Chifukwa zimenezo zionekera kuchani? Kuziwalo zina zonse. Chifukwa ziwalo zinazo zimatsatira zimene mtima wata, nanga si mtima ndiye ndi mfumu. Ngati mene akuyankhuliranso Abu Huraira kunena kuti alqalbu malikun, mtima ndiye ndi mfumu. Wal a'dha'u junuduhu, ndipo ziwalo ndi asilikali yake. Fa idha taba al maliku tabat junuduhu, pamene mfumu yaera ndiye kutinso ziwaloso zimatani? Zimayera. Dziko likakhala kuti ndira chinyengo, amene amakhala oyambirira kuchita so chinyengo ndi mtsogoleri. Kama kuti vesesa pene ngati mmudzimo muli anthu achinyengo, oyambirira kuchita chinyengo ndi mfumu. Chifukwa mfumu singalole kuti anthu akazichita chinyengo pamene iye ali opanda chinyengo. Amapereka zilango zoti anthu atani? Asinthe. Koma ngati anthu akupezeka zoti mudziko mwakupanga chinyengo, oyambirira amakhala kuti ndi mtsogoleri. Izozo ndiye palibenso kukanira. Ndifake mudzaone mudzi umene mtumiki amakhala anthu osanalacha achilungamo. Ndipo amachita kudziwa zoti zathu apanga chinyengo, tiye timpititseni kwa mtumiki akalandire chilango. Akachita chiwerewere munthu amabweretsa kwa mtumiki, ya Rasulullah, munthu utangwira kupanga chani? Chiwerewere. Azindikira bwanji kuti chiwerewere ndi choyipa? Chifukwa mtumiki sanali wa chiwerewere. Koma akanakhala kuti mtumiki anali wa chiwerewere, anthu sakanapita sokwa wa chiwerewere kuti akagamule mulandu wa chiwerewere. Zoteka zimene. Mulandu wakuba ukapitise sokwa wakubaso. Ya, ndiye
mtima ukakhala kuti ndi woyera ziwalonso zimakhala zoyera. Ndi zimene zikufuna kutanthauza. Nde tisamanamizane kunena kuti chikhulupiriro ni mumtima mokha. Nde aja amanena kuti chikhulupiriro ni mumtima koma sakuvala hijabu. Mtima wonde ndi wotali wewe. Ndi wabwino ngati. Ola kumenepo. Chifasangano kuti aya chikhulupiriro ni mumtima, hijabu sikapulumutsa munthu. Mmayankhula zimenezo ma sisters. Ali hijabu sikalowesa munthu kujana hijabu. Swala sikalowesa munthu kujana swala. Alipo amaswali koma amakapanga zoyipa. Alipo amavala hijabu koma apezeka zoti akupanga zoyipa. Nde amapanga justify ntchito za anthu ena ndi zawo posafuna kutsatira malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala. Chimenecho ndi chinyengo mu Islamu. Chimenecho ndi chani? Ndi chinyengo. Ndiye tukupitiriza kunena kuti annal imana yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Abu Hatim akunena kuti nditudi chikhulupiriro chathuchi chimaonjezekera pamene tikumumvera Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo chimapunguka pamene ifeyo tayamba kumutani kumunyoza Allah subhanahu wa ta'ala. Tikaona mfotokoza kwake Khaythama ibn Abdurrahman ananena kuti al-imanu yasmanu fi al-khisbi. Imani imakhazikika mu nthaka ya chonde. Ngati mfuna kuti imani yanu ikhazikike, mukuyeneka kuti mupereke chonde ngati mene munthu amapangira akafuna kudzala mbewu. Malo amasamalira bwino, ndikuthirirapo kuti panyowe, ndikuthirapo fetereza bwino. Mbewu ija ndithu imakula motani mochititsa kaso, mochititsa chidwi. Aliyense akamayiyang'ana amayiyang'ana moyisirira. Kusenza kuti nthaka imene ndi yachonde ikumeretsa mbewu mwachani mwaubwino. Koma nthaka imene sali yachonde olokudzalapo china chilichonse sichingamerepo. Kapena chimera koma chimera movutikira ndipo sichipitirira kukula chitani chiuma. Ndakunena kuti tikamayang'ana nkhani yokhudza chonde, okay, fa khisbuhu al-amalu salih. Chonde chake chachikhulupirirocho ndi ntchito zabwino. Munthu amene akugwira ntchito zabwino adziwe kunena kuti pamene popo chije ni chikhulupiriro chake akuchithirira fetereza manyowa madzi abwino pamene popo ndita kuchithirira ndi timuona kuti munthu uja amakhazikika amakhala munthu otani munthu wabwino. Mudzaone anthu asilamu amangoti chisilamu ndi zinthu chisilamu chathu anthu ambiri amananga ndi zinthu zingati folo. Mwina so folo zachuluka zinthu zitatu. Shahada yanapanga 1 ndi amango swali ukafika mwezi wa Ramadhani ndi kumasala basi. Ena amango sankha mwina zinthu folo kupanga shahadayo, kusala, kuswali, mwina ndi kupereka zakati, haji yayi. Ena mwina apanga zonse. Koma chimene amayiwala ndicho yambirirachi shahada. Kuti kodi shahada kutanthauza chani? Ndipamene pamavuta pamenepo. Chifamaona kuti even akuswali khalidwe lawo sili kusonyeza kuti anthu akuswali. Mzimayi amapemphera kasanu pa tsiku koma kulalata usati masewera. Kulalata ndi koma inu mukuti maswali inu kulalata kumeneko. Mayi amaswali kasanu pa tsiku koma si mwano wake kwa mamuna wawo. Mamuna wawo kumakhala kumangu adandaula. Mayi amaswali kasanu pa tsiku koma kusayamika to mamuna kubweresa zinthu. Izi zinamuona ngati ziti kwa ana ife. Ali ndi zovala atu zabwinobwino. Mwandigulira zovala zaka zapitazo inu ndi mamuna woyipa inu. Koma zovala zake olo ndi boli modzi zilibe. Koma kufunabe kuti mamuna akangulire zovala zina, kumachita kuti mamuna ali ma trouser folo basi. Amene anagula mwina zaka 20 zapitazo. Sapato imodzi. Koma yafuna mwezi ulo sazisintha cha sapato. Ata amayo swali tu amene. Ndikunama ino. Zimenezo zikuchitika ndithu. Ndeti mafunsa kuti kodi mukuti awakuswali chimene chikuapangitsa kuti chimene chikuonetsa kuti akuswali ndi chiti pamene palibe. Mwaona anthu mwezi wa Ramadhani akusala koma usiku akupanga chiwerewere azibambo akusala masana usiku matatu kupita kutalawe akupita
kuchibwenzi kunena kuti ndikachezera ku Lailatul Qadr akutengana ndi mkazi kupita ku lodge kukapanga Lailatul Zina zimenezo zikutani zikuchitika kupanga zimenezo munthu mwezi wa Ramadhani taganiza pamene tikunena kuti nkhani yokhudza chikhulupiriro ni nkhani yayikulu kwambiri imene asilamu amangoyang'anira pansi nkona ete ndiye tikatero takamba zinthu zitatu zija timanena zija kuti tikamakamba za akida ndi kuti 1 munthu akhulupirire mu zinthu 6 zija 2 asazikayikire zinthu zimenezi 3 agwire ntchito yabwino malingana ndi chani ndi zimene wazikhulupirira zija pamenepo ndiye kuti munthu ameneyo timamunena kuti ndi Islamu wokwanira olo asakhale kuti waloweza Qur'ani olo atangoloweza masura 4 mu Qur'ani koma ngati akuchita ntchito imene Allah walamula amene ni munthu wabwino pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala siyana ndi awo amene aloweza Qur'ani yonse koma ndi anthu achinyengo ndi anthu achiwerewere ndi anthu amabodza ndi anthu oyambitsa udani pakati pa anzawo ndi zina zotero ndiye masahaba radiyallahu anhum muona kuti mwayiwo munali ena ophunzira kwambiri mwayiwo munali ena ophunzira pang'ono koma tikangobwera ku nkhani ya chikhulupiriro ambiri anali ofanana ambiri analotani ofanana ndipo amalimbitsana mitima chifukwa cha chikhulupiriro kuti kudera anthu akakhala kuti dera lija muone mula asilamu aliyesa akupanga zache kapena asilamu agawana magulu ife asukuti ife akadilia ife tiziswali mzikiti uyu mudzi mmodzi kukhala mizikiti iwiri itatu ngozwa zoti vuto ndi nkhani ya chikhulupiriro pambuyo poti mtumikana anamwalira maswahaba sana pange mizikiti 4 or 5 amangopempherabe mzikiti omwewo umene mtumikana utani anausiya ndipo anali ndi mtsogoleriso mmodzi amene adamusankha kuti azowatsogolera sana agawane ya chimene ndi chani ndi chisilamu koma lero lino anthu tagawana nkhani zake ndi nkhani ya chikhulupiriro sichina ya chikhulupiriro fuka kusemphana kamvetsetsedwe ka zinthu zina mu chisilamu si chinthu chonena kuti mpaka na lero lino anthu timange mizikiti yambirimbiri mudzi umodzi kapena kupatsana mayina kumene akadilia ife asukuti ife timayimbira maliro awo sayimbira maliro nde basa amene mwakuti tikuyeneka tione kuti kodi chimene chili choona ndi chiti pakati pa kuyimbira maliro ndi kusayimbira maliro ndiye choonacho tichidziwa bwanji tiphunzire kuchokera kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam ndiye sindikudziwa ngati pali funso lina lililonse